Virun Zäiten wor et emol e Kinnek an eng Kinnigin, déi sech all Dag e Kand gewënscht hunn, all Dag erëm frësch, an si kruten ower keen. Enges Daags, wéi d'Kinnigin am frësche Waasser vun der Baach gebuet hat, ass e Fräsch aus dem Waasser un d'Land gekruebelt a sot. Däi Wonsch, léif Majestéit, an deen vun dengem Mann, dem Kinnek, wäert an Erfëllung goen. Éi ee Joer eriwwer, bréngs de eng Duechter op d'Welt. Wat ass onsen Här esou opgereegt? Du hues gutt schwätzen. Wann ee Jonggesell ass, da kann en sech guer net virstellen, wéi een an esou engem Ablack um Liewe vu senger Fra hänkt. Et mécht ee sech nëmme Virwërf, ech kennen dat. Den Dokter ass dach bei hir. Mä een Dokter kann och keen Doudie lieweg man. Mir hunn e Prënz! Mee da lauschtert dach emol! Gesäis de, e Prënz, mä eng Prinzessin hu mer! Sechsmol hunn d'Kanoune geschoss. Eng Prinzessin hu mir, jo! An si ass esou schéin, datt onsen Här wéi aus dem Haischen ass. Schéckt mer meng beridde Bueden eran, ech wëll se alleguerte gläich gesinn. Onsem Vollek zur Kennes. Ons Fra, d'Kinnigin vun dësem Land, huet ons an onsem Land eng Duechter geschenkt, déi esou schéin ass, dat mir e grousst Volleksfest feiere wëllen, zou deem mer ons Familljen, ons Frënn a Bekanntschaft alueden. Gitt uechter d'Land a rufft dat op all Maartplaz aus. An du, Bued vun der Kinnigin, du gees bei déi weis Fraen, Déi éischt 12, déi s de doheem fënns, lueds de am Nuem vun der Kinnigin op dat Volleksfest an. Si solle vun de gëllene Kinnekstelleren iessen. Well et awer nëmmen 12 Tellere sinn an 13 weis Fraen, muss déi lescht Fra waarden bis eng aner Kéier. Et gouf e Fest, wéi d'Kinnekräich nach keent erlieft hat. De Kinnek huet un näischt gespuert, fir datt all Leit, och déi 12 weis Fraen, där jonger, schéiner Prinzessin sollte gutt gesënnt sinn. D'Fest gouf an aller Pracht an Herrlechkeet gefeiert, a wéi et op en Enn gong, hunn déi weis Fraen d'Kand mat hire Wonnergowen beschenkt. Ech wënschen onser léiwer, onschëlleger Prinzessin all Duuchten, déi ee Mënsch kann hunn. Ech wënschen hir, datt se ëmmer an éiweg dat behält, wat all Fra an all Meedchen sech wënscht, Si soll schéi sinn a bleiwen, wéi e jonge sonnegen Dag. An ech wënschen hir Räichtem. An ech derbäi Frëndlechkeet. D'Kinneksduechter soll sech an hirem fofzéngte Joer un enger Spëndel picken an dout ëmfalen. Wat e Gemeng, he! Wee wor dat? Ma dat Kand kann dach fir näischt! Wee wor dat dann? Mä dir léif Leit, dat wor déi dräizéngt weis Fra. Si wor net doheem, wéi d'Kinnigin se wollt alueden. Et konnten der jo nëmmen 12 ageluede ginn, well dee gëllene Kinneksservice huet nëmmen 12 Telleren. Roueg, roueg, dir Leit, ech sinn och nach do. Ech sinn déi zwieleft ageluede weis Fra an ech hu mäi Wonsch nach net ausgeschwat. Fir d'éischt muss ower déi béis Fra fortbruecht ginn. Ech kann dee béise Sproch net ophiewen, mee ech kann e mëllen. D'Kinneksduechter soll net stierwen. Mee 100 Joer schlofen. Dir léif wäiss Fraen, Dir léif Frënn a Gäscht, fir d'Ongléck vun onsem léiwe Kand ofzehalen, gi mir heimat Uerder, all Spëndelen am ganze Räich ze verbrennen. Et gëtt gläich dermat ugefaangen! D'Spréch vun deene weise Fraen hunn sech all un deem Meedchen erfëllt. Et war esou schéin, esou brav, manéierlech, frëndlech a verstänneg, datt jiddereen, deen et ugekuckt huet, et huet misse gären hunn. Et geschouch, datt deen Dag, wou et 15 Joer gouf, de Kinnek an d'Kinnigin net doheem woren an d'Meedche ganz eleng am Schlass blouf. Et gong iwwerall dorëmmer kucken, an d'Stuwwen an an d'Kummere wou et Loscht hat, a koum endlech och bei en alen Tur. Et ass déi enk Wendeltrap eropgeklommen a bei eng al Dier komm. Am Schlass vun där Dier stouch e raschtege Schlëssel, a wéi et en ëmgedréit huet, ass d'Dier opgesprong, an du souz eng al Fra mat enger Spëndel an enger klenger Stiffchen fläisseg hire Fluess ze spannen. Gudde Moie, Mimmchen, wat méchs de do? Ech spannen, wéi s de gesäis. Wat ass dat fir en Déngen, dat esou lëschteg dorëmmer spréngt? Gëff mer dat emol. Hei hues d'et, pak et roueg un, et ass eng Spëndel. Au! Oh mei, elo hunn ech mech an de Fanger gepickt. Wéi ginn ech elo esou midd? Ech mengen, ech schlofen hei nach stoensfouss an. Hahahaha, dorunner hat wuel kee geduecht. Haut bass de 15 ginn an elo ass mäi Wonsch dach nach an Erfëllung gaang. Hahahaha. D'Kinneksduechter ass op d'Bett niddergefall, dat an der Stiffche stung, a louch an engem déiwe Schlof. An dëse Schlof huet sech iwwer d'ganz Schlass verbreet. De Kinnek an d'Kinnigin, déi grad heem komm an an de Sall getruede woren, si lues a lues ageschlof, an de ganzen Haff mat hinnen. Do sinn och d'Päerd am Stall, d'Honn op der Plätz, d'Dauwen um Daach, d'Mécken un der Mauer ageschlof. Jo, esouguer d'Feier, dat am Häerd geflackert huet, gouf stëll an ass an d'Äsche geschloff. An de Brot huet opgehal ze bratschelen, an de Kach, deen de Léierbouf, deen eng gestiicht hat, mat den Hoer zéie wollt, huet e lassgelooss an ass agenäipt. De Wand huet sech geluecht, an op de Beem virum Schlass huet sech kee Blietche méi geréiert. Ronderëm d'Schlass ower huet sech eng Därenheck breet gemaach, déi all Joer méi héich a méi dicht gouf a schléisslech d'ganz Schlass ëmginn huet an esouguer driwwer ewech gewuess ass, datt näischt méi vum Schlass ze gesi wor, emol de Fändel um Daach net. Am Land gong d'So vun där schéiner entschlofener Prënzessin, dem Dornréisschen, wéi si et iwwerall geruff hunn, oder och déi schlofend Schéinheet. Spill weider, Spillmann, duerfir gëss de bezuelt. Eng kleng Paus wier Der mer wuel nach gönnen, Här. Et ass esou Moud an där weider Welt, wou ech hierkommen. De Spillmann muss och emol drénken. En ass net nëmme Geieklos. Ei, dat schmaacht. Näischt fir ongutt, Här, eppes wollt ech Iech scho laang gefrot hunn. Op menge Reesen uechter d'Welt hu se mer ëmmer erëm vun enger Prinzessin erzielt, déi virun 100 Joer soll ageschlof sinn. Bei Beauregard, westlech vun hei, hu se vun der Belle au bois dormant geschwat. Ass et méiglech? A jo, am Norden op der grousser Insel bei Wellington. Hunn se Sleeping Beauty gesot? Oh, wéi gescheit ass dee Spillmann! Et héiert een, datt e wäit gereest ass. Jo, am an am Osten hunn se Dornröschen gesot. Vergiesst är Ried net, Spillmann, mee bei ons soe mer Dornréischen, an dat wor fréier d'Prënzessin vun dësem Land. Onst Rousemeedche schléift hannert der grousser Heck, Hir Schéinheet wor wäit iwwer d'Grenze vun dësem Land bekannt. Vun Zäit zu Zäit koum e Kinneksson, deen duerch d'Heck an d'Schlass aklamme wollt. Si hunn et awer net fäerdeg bruecht, well déi Där hunn esou fest zesummegehal, datt déi jonk Prënzen dran hänke bliwwe sinn, sech net méi lassräisse konnten an enges jéimerlechen Douds gestuerwe sinn. Verzeit mer, Här Wirt, wann ech bis elo Komödiantekomédie gespillt hunn. Elo kann ech meng Verkleedung ofleeën. Wéi Der gesitt, sinn ech kee Spillmann oder Spillmates, wéi Dir hei sot, mee e jonge Prënz, deen Äert Dorneréische gär erléise géif. Wie ka mir alles iwwer dat Rätsel erzielen? Prënz, verzeit mer meng Bemierkungen, mee wien de Spillmann opsetzt, deen huet och eppes ze soen. Hei do, Schmatz Néckel, deen ale Mann bei der Dier, dee kann ech nach vill méi verzielen. Dat stëmmt. Mäi Grousspapp huet mer dat alles verzielt, wéi ech als Bouf bäi him um Schouss sutz, wann d'Jonge bäi meng Schwesteren zu Uuchte komm sinn. Hannert der Därenheck soll ee Schlass stoen, an deem eng wonnerschéi Prënzessin dem Kinnek seng Duechter Dornréische geruff, schonns zënter 100 Joer schlofe géif, a mat hir de Kinnek, d'Kinnegin an de ganzen Haff. Ech weess och vu mengem Grousspapp, datt scho vill Prënze komm sinn a probéiert hunn duerch déi däreg Heck ze kommen, datt se awer all dran hänke bliwwen a gestuerwe sinn. Ech hu keng Angscht, ech wëll eraus an d'Dornréische gesinn. Et sinn esou vill jong Mënschen net méi erëmkomm. Wëllt Dir dann och an där schrecklecher Heck ëmkommen? Loosst dat schéint Meedchen dach nëmme schlofen! Ech weess elo genuch. Ech danken Iech all mat dëse Mënzen aus purem Gold a mat dem Kapp vu mengem kinnekleche Papp. Merci villmools, Prënz. Oh, dat wier net néideg gewiescht, Prënz. Ech danken villmools. Merci villmools, merci. Wéi hien d'Mënzen ënner d'Leit gehäit hat, war hie ganz séier fort. De laange Mantel, de Baart a seng al Gei loosse leien. E war jonk a schéin wéi e jonge Gott a prächteg gekleet. Eent huet de Prënz net gewosst, Et wore grad déi 100 Joer vergaang an den Dag war komm, wou d'Dornréischen sollt waakreg ginn. Wéi de Kinneksson bis bei déi däreg Heck koum, woren et elauter schéi grouss Blummen, déi vum selwechten ausenaner gaange sinn, hien ongeschant durechgelooss hunn an hannert him erëm zu enger Heck zesummegeschloe sinn. Sou grouss, sou schéin a gutt erhalen hat ech mer dat Schlass net virgestallt. Wat eng propper Schlassplaz! D'Päerd an déi scheekeg Honn, déi een haut bal néierens méi gesäit, leien do wéi an engem Billerbuch. Op dem Daach sëtzen d'Dauwen an hunn de Käppchen ënner d'Fliichte gestach. Wat eng groussaarteg Hal! Elei schlofen souguer d'Mécken op der Mauer. A wat ass dann nëmmen an der Kiche lass? De Kach steet do, et mengt een, e wëllt dem Kichebouf eng wëschen. An d'Mod sëtzt do virun engem schwaarzen Hong, dat geplëmmt soll ginn. Wat eng Pracht! Dat muss e mächtege Kinnek gewiescht sinn, deen esou en Trounsall hat. An awer net staark genuch, fir déi Hexerei ze verhënneren, déi hien, d'Kinnigin an d'ganz Haffgesënn ageschléifert huet. Et ass alles. Sou onheemlech stëll. A wou soll nëmmen d'Dornréisie sinn? A wat soll an deem alen Tour sinn? Dat aalt Schlass ass voller Spawecken. Eng Stuff mat engem Bett. Oh, wat e schéint Meedchen! Esou e schéint hunn ech nach ni an néierens gesinn. Ob, ob ech em eng Bees soll ginn? De Prënz huet sech ganz virsiichteg gebéckt, fir em eng Bees ze ginn. En huet gefaart, fir et unzepaken, sou zaart an onschëlleg louch et do virun him. Wéi hien et mat sengem Mond beréiert hat, huet d'Dornréischen d'Aen opgeschlon, gouf waakreg an huet e ganz frënterlech ugekuckt. Dornréischen, meng Prinzessin, ech hunn iech gesicht an alle Länner. Wëllt Dir meng Fra ginn a spéider Kinnige vun eisen zwee Länner? Sot jo, an da maacht Der mech zum glécklechste Mënsch tëschent Norden a Süden, Osten a Westen. Sot jo! Zéngmol jo, mäi Prënz! Ech danken Iech, datt Dir grad haut an dëst Land, an dëst Schlass, an dës Kuemer komm sidd. Iech huet eng frëndlech Fee geschéckt, well haut sinn et 100 Joer ganz genee, datt ech mat alle Leit an dësem Schlass, jiddereen do wou e grad stoung, sutz oder louch, durech e béise Wonsch ageschlof sinn. Loosst mer alles vergiessen, wat der Vergaangenheet gehéiert, an nëmmen un dat denken, wat virun ons läit. Reecht mer ären Arem an är Hand a féiert mech an onst Schlass, fir datt alles erëm do weidergeet, wou et virun 100 Joer opgehalen huet. An du goufen de Kinnek an d'Kinnigin erëm waakreg, an dat ganzt Haffgesënn ass opgestan an huet sech mat groussen Aen ugekuckt. D'Päerd am Haff hunn sech gerëselt, d'Juegdhonn sinn opgesprong an hu geschwänzelt. D'Dauwen um Daach hunn de Käppchen ënnert dem Flillek erausgezunn, hu ronderëm gekuckt a sinn an d'Gewan geflunn. D'Mécken op der Mauer si virugekroch. D'Feier an der Kichen huet ugefaang ze sidderen, huet geflackert an d'Iesse gekacht. De Brot huet erëm ugefaang ze bratschelen an de Kach huet dem Léierbouf d'Ouere geseemt, datt e gejaut huet. D'Mod huet d'Hong fäerdeg geplëmmt. An do ass d'Houchzäit vum Kinnekssonn mat dem Dornréischen an aller Pracht gefeiert ginn. De Prënz an d'Prënzessin hu frou a glécklech gelieft bis un hiert Liewesenn.